Secondum, si vede questo un altro. Vedete, es locus facinimus che a quel fit, il Philippus Cercus fit. Il tergo desperatur, della desperazione summa adducitur, putat se numquam reciperaturum esse visum oculorum. Et mater è un consolatur. Narrat fabulam. Dice, olim etiam pater tuus et amici eius, iverunt in spiluncam. Et ibi unus exilis, amisit visum oculorum, se postea reciperavit. Nullo negozio. Dum talia narrat, mater utitur omnibus formis auristi secundi. Omnibus formis. Cur auristus secundus inducitur ante auristum primum? Patet, con molto facilio resti. Longe facilio resti, est est idematque imperfectum. Mutato temate, est idematque imperfectum. Ergo, nos docemus eodem tempore auristum secundum et imperfectum. Et in auristo secundo docendo plerunque non necesse est loqui nimium de classibus verborum. Quia hec temata sunt memoriae mandanda. Temata verborum polytematicorum sub memoriae mandanda, non possumus per quandam strofam seu tecnam efficere temata. Ergo multo melius est antea proponere hec per hanc hoc genus auristi. E vidia che sic quid fiat. Hodie adelphos, poscaru egomen elabon, prima persona, elabon duo lampadas, siugar celades, seconda persona. Mi cus litus et taes caxin echon, ode caere on, o iomenos eis macentina alfeinos, però doiseos et ton cyclopa, xipos tedexia elaben. Tede aristera lampada escen. Elaben, elabon, elabes, elaben. Uto seis elfo menes sonscoton pontuantu, videtis, dum propono singulas voces, singulas formas, etiam alia induco, ut discipulus possit plura videre, quae sint eius in generis. Sed postea, elabomen caeton cuna metemon, elabomen, prima persona pluralis, elabomen caeton cuna metemon, megate cacaronzo non tau nomati cerberon, un membre saisiu o adelfe, autoscar esso se masse tu cindiunu, nunc quidam dicant, et pur non est forma dualis. Sed forma dualis. Forma dualis fere musquam est. Tantum ora put quos damaticos. Et etiam apudaticos, quando incoatur anabasis senfondis, dareiu cae parisatidas, garizatidos, gigrontai paides duo. Gigrontai paides duo, sunt duo, sed utitur forma plurali. Et ergo possumus preterire in ultimo capitulo, totius libri, in pene ab ultimo capitulo, in penultimo capitulo, est sunt omnes forme ilius dualis. Sed discipuli iam assueti sunt sua lingua, linguis alis quas didicemunt, sex formis. Nos ado assueti sumus sex formis, ut triguamus sex formas, etiam illis linguis quae non habet formas. Se ti piace lingue anglice. Cur dicimus, I love you, love you, loves, we love you, love, they love, bull. Cur? Est una forma, duo forme fortasse, love, loves, cetera non sunt. Sed nos dicimus hoc, quia discipuli iam assueti sunt. Li dicerunt linguam latinam, li dicerunt linguam suam, li dicerunt alias linguas, linguam italicam, et ergo habet iam schema. Sed in lingua greca debemus adere duale, et in medio, inter singularem et pluralem, ut confundantur idine per cui quam adiut intelligant. Melius est differerem, et inducere ante aia quae sunt credernima frequentissima, quae sepissime apparent ante oculos in scriptoribus, apud scriptores classicus. Bene, et ergo, elabomen caetum cunem metemon, negate cacalonzo non tau nomati cerberon, avum membre saesi uomo, che autos che adesso se vasse tu cignuno, ad luc elabete si tonte caiudor, elabete, si tonte caiudor, os creis macan odon fore uomo noi. Et quando possumus alia exercere? Quando possumus exercere?
Ah, beh, non è difficile. Ecco, sedio. Ah, capizzo. Oh. Ah, nul è paio in auton. Erco mai, eisten trapezan. Kai lambano biglion. I tu, elabon biglion. Hoc modo, molto facile si telecont. Ah, bulo mai oran poteron filos esti ekei heu. Coroton filon? Pu esti on filos? Eus! O! Ha! Eidon auton! Eidon ton filon, oidu! Ekei esti? Si per mimum etiam multa fecerimus, si induxerimus etiam discipulos in scenam, illi gaudebunt, et primum nos portezimus quodamodo istriones, et eos delectemus, aliquantum, multis tropis, et multis modis, se poste aportet ipsi faciat aliquid. Ergo abemus anselem verborum, nunc vos in scenam veniatis, prodeatis, et usi illis verbis nobis proponatis aliquid. Et ili aliquid facunt. Ah, ego himin o didascalos, nium se tupto, bam, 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 et verderat eum. Hoc modo discunt multa. Plurima, quia delectantur, misi delectantur non discunt. Hoc est, hoc patet, non semper possumus, sed oportet condire aliquanturum, sicut fit in cibis, non è? Nos condimus sale, ut possimus totam lactucam comederet vorare, sed condimus mica salis, et satis est mica salis condire nostras scolas.